báiyain gel 10 Junor laáñcottú lótiyoré aijjó foijjonto kintu Turkir mazé uin zolat asé. Ze uin zolonor zoriya faáror mazé 15 zon foijjonto manúic ókkolé jan áraiyé. 50,000 foijjonto manúic ókkol begór óigiyoi. Nizor gór falaiyóre neeli giyói. Báiyain tóile añára yá fuainor mazé aái zaigói. Báiyain, Junor laáñcottú lótiyoré fosímor adde uttoror elakar mazé Turkir mazé ze hodún murá asé, íinor mazé kintu bódda uin dóri giyói. Zeén niki Izmir, Bursa, Karabuk, Eskisehir, Antaliya, Mirsin, Usak, Udana, e faári elaka íinor mazé yá. E bosór 3044 mottó foijjonto uin dóijje hoódde faári elakar mazé. Cúde ek cáttar mazé 624 bar foijjonto uin laiggé hoódde faári elakar mazé. Elaka íinor mazé 40 digiri Celsiusottú 50 digiri Celsius gorom bárai giyói hoódde, yáni temperature. Ziyánor zoriya faári elaka bicí fúai giyói en hoitó sár. Ze súlor mazé faári elaka fúai giyói, tarfor uin lagi giyói en hoitó sár de yá. Goromor zoriya, elektrik fol, yátoba insánor golti ókkolóttu illa faáror lain iínor mazé uin zeéte óto barí zargói en hoitó sár. Ze uin dóronor zoriya 41cán zagattú 50,000 foijjonto maincé gór eri diyóre sef zagar mazé lori giyói en hoitó sár de. Izmiror elakar mazé zekkán erport asé, yíano bondó gorí di félaiye, noóile goltir sáñte manúic ére zaibou buliyóre. Ze uinnán bódda ónor zoriya ebbe homor mazé 15wá maincé jan áraiyé en hoitó sár de. Uin eén bódda óiyoré agagura sáfalai ói zargói de, ziyánor zoriya házar házar gór, házar házar kéti, mur ókkol furi zargói en hoitó sár de. E uin íinoré kucíc gorér hókumote bicí meénnotor sáñte nifáibálla buliyóre, mogor ítara nifái nofarér. Kiyá? Ze súlor mazé boiyar bar lagatar yíanor zoriya uinoré niyái nofarér en hoitó sár. 2000ottú aró bicí uin loiyóre fáit goré de manúic, yáni uin nifá de manúic, helikoptar ókkol, erkraf ókkol loiyóre kintu uinoré uñsíbolla buliyóre sár. Uottú zaiyóre erkraf loiyóre, helikoptar loiyóre faní foijjonto dháler. Ebbe homor mazé 25,000 maincé uin yíanoré niyáibolla buliyóre kucíc gorér. Mogor toó foijjonto uin niyái nofarér. Kiyá uin éto boro bódda óigiyoi de étolla buliyóre. Eré bútore nut gorá zade háñttan hotá asé. Zeén niki ek lombóror mazé 2025or bútore 3044 bar foijjonto uin dóijje en hoitó sár de. Faári elaka íinor mazé cúde ekkán háftar mazé 624 bar foijjonto uin dóijje de yían rikod faiyé en hoitó sár de. Éilla kes hókumotor átor mazé aiccé en hoitó sár de. Cúde ek háftar mazé. Dui lombóror mazé uin eto boro bódda óigiyoi de, ziyánor zoriya Izmir, Karabuk, Bursa zaga íinottú 50,000 foijjonto manúic begór óigiyoi en hoitó sár de, yáni gór falaiyóre neeli giyói de. Zeré Bursa de Karabukottú 36,000 foijjonto manúic neeli giyói en hoódde, 50,000or bútore. Turki somazé ze eggúa gorom barí aiccé, 50 digiri Celsius temperature, ibá Turkisor beggúnottú aró hái gorom en hoitó sár de, beggúnottú aró usol takkar gorom hoiyóre rikod goijjé hoódde. Oinno eén bódda óiye de ziyánor zoriya 13ttú 15wá maincé jan áraiyé en hoitó sár de. Oinno zonoré help goré de dipartment asé, rescue worker, íina decóitta aam manúic foijjonto cámil asé. Mori giyói de e 13 adde 15 zonor bútottu. Ze uin dóronor zoriya 2000 foijjonto uin nifá de manúic, erkraf ókkol, helikoptar ókkol, uin nifá de embulens ókkol istemal gorér en hoitó sár de uinoré nifáibolla buliyóre. Uinor hálot dekíyoré Turkisor hókumote yián advertising goijjé de Izmir, Bilasik hoóde elaka iín bicí hóraf zon, yiánottú tuáñra neeli zogói hoiyóre declare goijjé. Expert ókkolé yián hoitó sádde, oinno niyádde kiyólla hoilé zeén néki bicí háwa solér, boiyare dháikka faikka solafira gorér, étolla bóliyoré oinoré nifái nofarér en hoitó sár. Acá gorí báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibáyó kintu bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.